Puag thaum ub, txawm nyob rau lub nyuag zos ces txawm muaj ob niam txiv, tus leej txiv lub npe hu ua Tooj Khwb no. Ces ub, tsis muaj kwv tij lauj, niam txiv los tuag tag ces thaum uas nyuam qhuav yuav tau tus nyab uas yog tus niam Tooj Khwb no los tau tsis ntev ntawd xwb ces niam thiab txiv txawm mob mob laus laus ces mob mob ces tuag tag na. Ces nyob nyob los mus tau ob peb nyuag xyoo tom qab no ces tus leej niam uas yog tus nyab Tooj Khwb ntawd txawm los mus xeeb muaj ib plab me nyuam los mus tau cuaj lub hlis ntawd ces txawm los mus yug tau ib tug tub ntxim ntxim hlub tag kev li. Ces ub, thaum no los niam txiv tuag tag, kwv tij los tsis muaj thiab ces luag tej neeg nruab zej nruab zog ntxub ntxub lauj, nkawd txom txom nyem ces neeg nruab zej nruab zog ntxub ntxub tag kev ces tus poj niam thiaj tias, Ab, koj txiv, wb los txom txom nyem thiab, niam thiab txiv lawv los tuag tag, koj ib leeg tsis muaj kwv muaj tij, ces luag tej saib tsis taus wb ces kav liam es wb txhob nyob hauv lub zos no lawm es wb mus raws niam tais yawm txiv dab laug lawv no na. Ces tus leej niam txawm hais li ntawd ces tus leej txiv xav xav ces, Ab, koj niam, koj hais li ko los yuav mus los mus. Ces los mus rau xyoo ntawd ces nkawd txawm npaj tsuag tsuag nkawd cov qoob ntawd muab tu tsuag tsuag es los mus tsev tag, ces thiaj li sau nra, ces thiaj li tawm khiav ntawm lawv lub zos no tuaj mus raws neej tsa niam tais yawm txiv dab laug nyob rau puag nraum ib lub nyuag zos, lawv lub zos nraud mas hu ua lub zos Naj Ciab no na. Ces nkawd txawm tuaj nrog niam tais yawm txiv nyob, lawv kuj sib pab ua tau ib lub me nyuam tsev me me rau nkawd ob niam txiv no nyob thiab. Ces ub, nyob nyob los mus tau ntau xyoo tom qab no ces thaum no nkawd tus tub twb muaj hnub nyoog 13 14 xyoos, paub tab thiab pab tau niam txiv ua liaj ua teb ua noj ua haus me ntsis me ntsis ntawd lawm thiab. Ces ub, txawm muaj ib xyoos ces nkawd ob niam txiv no txawm mus luaj tau ib daim teb pob kws nyob rau puag tim ib ce kaum roob, mas nkawd yeej mus luaj tau ib daim teb tias mas yeej loj kawg nkaus li. Ces thaum muab thaj teb ntawd hlawv tag, coj quas poj dub nciab ces ntuj nqis nag lawv txawm mus pib cog pob kws rau. Ces twb nyob nyob tav los mus rau lub caij thaum uas cov pob kws ntawd tab tom ua hlwv dej zom zaws, cov thawj phaum thawj phaum ces twb pib siav zoo ntais hauv noj lawm ntag na. Ces muaj ib tag kis lawv noj tshais tag ces tus leej txiv txawm hais tias, Koj niam, hnub no es neb nyob tsev na, kuv yuav mus rau puag pem teb mus saib teb luaj qab teb ntug teb thiab seb pob kws puas tau siav es ntais ib ob kawg coj los mus hauv noj thiab no na. Ces tus leej niam txawm tias, Ua li ntawd los mas. Ces tus leej txiv txawm khuam nws rab phom thiab txib riam rau ntawm duav tib si ntag es lub kawm thiab nqaib rab txuas thiab. Ces txawm taug kev tuaj mus lub daim teb ntawd mas yeej nyob ib nyuag qhov deb tsawv thiab na, tuaj nram zos tuaj mas yeej tuaj thaj tsam li 2 xuab moos kev thiab os. Ces tus leej txiv tuaj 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 txog rau puag pem teb no ces ub, twb tav su lawm ces nws txawm noj su tag ces ntsia qab teb luag teb fab fab tag kev li. Ces nws txawm txo kawm ces nqa rab nyuag txuas mus luaj raws tej qab teb ntug teb kom ua ntsus fab heev no na. Ces nws txawm luaj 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 nram qab teb nrad mus txog ntua rau puag tom ntug teb puag tom cov roob zeb tod. Ces puab kiag rau cov hav zoov loj loj uas laug kiag no, muaj ob lub roob loj loj laug kiag sab tid los mus txaus nkaus rau ntawm lub ntug teb ntawd ces puab kiag rau kiam hav zoov loj loj ntawd ntag lauj. Ces ub, ua cas nws dab tsi los mus noj pob kws mas noj heev tsis heev li lauj. Ces yawg saib mas ua cas ho tsis yog npua teb noj thiab, ces zoo nkaus li yuav thooj dais noj los ho kuj tsis yog thiab. Ces saib saib ces ua cas, ub, nws ntais kiag dua rhe dua rhe lub pob ntawd noj no na, ces txawj txawj tev ib yam li tib neeg thiab no na. Tab sis tev kiag tau ces txawm kaw tsuj tsuag ces muab pov plawg nti ntawm tej ntug teb ntawd plaub ces dawb pes vog li ntag. Ces ub, tus leej txiv saib saib ces nws mam li paub hais tias ntawd mas yog liab noj no na. Ces twb los noj ntev lawm, ntshe cov pob kws nyuam qhuav pib siav xwb ces twb los noj lawm na. Ces noj koog nkaws rau ub rau no ho muab pob kws dam ua ntxeev ua nphau tag li lauj. Ces saib ntawm tej cav mas yeej los mus zaum noj mas du lug li ntag lauj. Ces nws txawm muab qab teb ntug teb tso tseg li ntawd tsis luaj lawm, ces yuav nyob zov seb ib chim no cov liab ntawd puas los es tua pom lawm cov liab ntawd tau coj mus noj ntag no lauj, thiab los mus noj pob kws heev dhau lawm ces yawg yuav muab tua kom ua ntsus los noj pob kws heev no na. Ces ub, hmo no ces yawg tsis los tsev lauj, tus leej txiv tsis los tsev ces txawm los mus zaum tom tsev teb no ces kho phom zoo zoo, muab phom tswm laj kauv tib si ces nrhiav chaw zov ntag lauj. Ces ub, lub hnub tig hlo xwb thaj tsam 4 moos tawm ntawd lawm ntag lauj. Ces yawg ntxeev qha rau nram qab teb ces txawm mus nkaum zoo zoo rau ntawm ib koog khaub ntxhov ntxhov tag kev. Ces yeej ntsia pom tag nrho tuaj rau tom ntug teb uas cov niag pob kws cov liab los noj noj ntawd ntag lauj. Ces yawg txawm nyob nyob ib nyuag pliag zoj ces ub, lub hnub liab pliv tim npoo ntuj lawm lauj. Ces ua cas tos nco xwb pom ib tug txiv thais liab mas loj tsis loj li lauj, ho yog ib tug liab twm zeej xwb no na. Ces fiav sawv si ntoo ces co qig txoog yawg saib ces tib tug liab txuab mas loj tsis loj li lauj. Ces ncaj qha los txog ntua ntawm ntug teb ces txawm nce kiag rau saum ib tsob niag ntoo tsab qhua, qhuav qhuav ces xam nuj nuv rau ub rau no ntag lauj, ua pa cuag twm xwb. Ces thaum ntawd leej txiv saib mas tus liab ntawd mas yeej loj kawg nkaus li, yog ib tug liab txuab, tus thawj liab txuab ntag na. Ces ub, tib nyuag pliag zoj ntawd ces tus nyuag liab ntawd txawm nqis lias rau hauv cov niag hav pob kws ces dua pob kws mas rhij rhij rhej rhej muaj zog kawg nkaus li lauj. Tus liab ntawd mas yuav loj nkaus li ib tug txiv neej yawg ntag na. Ces dua tsuag tsuag tau thaj tsam li 10 tawm lub pob kws ntawd na, ces nqa kiag tib tsuag mus zaum saum tsob niag tsab qhua, tsab ntoo dub saud ces txawm zaum caw vos saud tib tug noob qes dai vias ntag lauj. Ces ub, muab cov niag pob kws ntawd tev mas rhij rhij rhej rhej ces noj nyoos nyoos cua txha tib si ntag, plaub ces poob dawb vog los mus. Kuj tsis deb thiab no na, qhov chaw uas ntawm tus leej txiv zaum tua mus rau saud mas ib nyuag ncua phom tab tom raug raug ntag. Ces ub, tus leej txiv tsom qos qoos rau log siab ntag ces nyem tib teb poog vaj no xwb ces thooj txhij tam sim ntawd ces tus niag liab txuab ntawd txawm yuj si poob nrov poog saum tus niag tsab qhua saud los mus, ces hnov ntsaj ib suab no ntag lauj. No ntag lauj. Ces ub, leej txiv ntim phom tsuag tsuag rov qab zees kiag laj kauv rau ces ncaj qha mus txog ntua tom lub niag qab tsab qhua tod ua cas tuag tib tug liab txuab mas loj tsis loj li. Tab sis ua li cas tus liab ntawd ho muaj ntsis txawv tsawv no na. Liab txuab mas yawg yeej paub lawm, tab sis ua cas tus liab ne ob lub pob ntseg ho ntev tsawv muaj ntsis yuav thooj li pob ntseg aub. Tab sis ntsia kiag lub cev mas yeej yog liab txuab li ntag, tab sis ua cas lub pob ntseg zoo li ntawd no na. Thiab tej tes tej taw mas zoo nkaus li ho ntev ntev. Thaum yawg pom fiav cov niag ntoo tod los mus mas zoo nkaus li yog tus liab txuab ntag, tab sis mas thaum tua tau ces lub cev yog cev liab txuab, ho cov tes taw muaj ntsis yuav thooj li tes taw cuam tsawv lawm no na. Ho ob lub pob ntseg ces muaj ntsis tsa li pob ntseg aub. Ces yawg saib saib npab ua cas tus liab no yuav mus txawv tag npaum li ne. Tab sis tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog nyob rau tej hav zoov loj loj li no es muaj lwm yam liab nws paub tsis tau txog xwb no na. Ces nws cia li muab kiag niag liab ntawd ntxeev mus ntxeev los saib, ub, tua ncaj kawg nkaus teb log siab ntag. Ces ub, yawg txawm muab tus niag liab ntawd luag coj los mus rau tom tsev teb no ces ub, twb tsaus ntuj lauj, pom kev txoog lawm xwb ntag. Ces thaum ntawd los taws tsau xwb na, tsis tau muaj teeb nyem taws li na. Ces ub, kuj ua tau niag tsev teb zoo tsawv thiab ces tam sim no tsaus ntuj lauj, ces yuav mus rau puag nram zos los deb, yuav mus mas ntshe ib tag hmo thiaj txog thiab. Ces tau niag liab no loj loj thiab ces ev tsis tau mus thiab ces txawm rauv taws es muab niag liab no hlawv tseev qha tag kis tso es mam li mus tsev no na. Ces hmo no yawg txawm rauv kiag tau ib tsag taws ces txawm cig vam vus ces muab tus liab no coj los mus hlawv ntag lauj. Ces hlawv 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 npaum li cas los ua cas cov plaub es yeej kub hnyiab tsis huv li. Ces ub, yawg cia li ua ua kawg kev ces cia li muab plhov lwj plhov liam ces cia li muab phais ho tej tawv tej plaub tsis tshua kub hnyiab zoo ntawd ces cia li muab hlais pov tseg li lawm no na. Ces tus leej txiv muab tus liab no tseev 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 tag ces txawm muab cov niag nqaij luam qha. Ces txawm muab ib co niag hnyuv mos coj los mus ci no na, ci noj hmo no thaum ib tag hmo ntawd. Ces ub, ua cas muab cov niag hnyuv ntawd coj los mus ci, ua cas yeej nrog roj txhij txhij txhej txhej ntag. Tab sis Ua cas tej qho tsis tau siav ces kuj xam hais tias tsis tau siav, tab sis tej qho twb kub hnyiab lawm tsawv nkaus coj los mus hlais saib, ua cas nyob rau sab hauv nqaij tseem liab ploog ho tseem txia ntshav txev xwb. Ces ua cas yuav mus txawv ua luaj li, cov nqaij no ua cas twb kub hnyiab lawm tab sis ho tsis siav li ne, ces ci ntev ntev lawm ces yog tshaib tshaib plab lauj, thaum no twb ib tag hmo lawm lauj. Ces tus leej txiv no tshaib tshaib plab ces nws cia li hais kiag tau ib tais mov ntse dej ces cia li muab cov niag hnyuv ntawd noj ntag lauj. Tej qho tsis tshua siav los tej niag nqaij hav zoov li no ces feem ntau lawm ces noj tsis tshua siav mas thiaj qab thiab no na. Ces thaud mas cov laus xav li ntawd, ho tsis yog txheej niam no los yeej xav ib yam nkaus li ntawd thiab. Ces tus leej txiv txawm muab cov hnyuv ntawd noj ntag, muab noj tag nrho ces cuam taw ntws qha cov niag nqaij ntawd ntag lauj. Tib nyuag pliag zog ntawd ces tus leej txiv txawm tsaug zog dab ntub looj hlias ces txawm tias tsaug zog ces txawm muab cov taws no thau me ntsis ib tsam kub cov nqaij thiab kub tsev mus pw no na. Ces nyuam qhuav mus qhau cev pw kiag rau saum txaj xwb ua cas tam sim ntawd, xob txawm siv laim pes rhev puag tim qab ntuj ho cua fiv lawm ntag lauj. Ces ntuj dub nciab tam sim ntawd yuav los nag txawm yuav los nag xwb. Ces ua cas yuav mus txawv ua luaj li, tej zaum ntshe hmo no yuav los nag loj pob. Ces lub nyuag caij no mas twb tsis yog caij ntuj nag lawm na, ua cas ho yuav los nag thiab ne? Ces xob mas laim pes rhev xwb ces cua mas loj tsis loj ces tib nyuag pliag zog ntawd ces ntsiag zog cov niag suab cua ntawd ces ua cas nyuam qhuav ib nyuag tus zog xwb ces txawm hnov kiag ib lub suab quaj txawv txawv puag tim lub niag taw tsua uas nyob ntawm daim teb no ntsia ntsoov rau sab tid ntag, puag kiag hav zoov loj rau tod lawm rau sab tid ntag. Ces quaj tib lub suab mas txawv tsis txawv li. Ces tus leej txiv ntawd mloog mas ua cas quaj ze ze ntawm yus tej qab xib taw, ntawm ib ncig tsev ze ze uas yus nyob ntawd xwb ntag. Tab sis mloog zoo zoo kiag lawm, ua cas quaj deb deb puag tid tuaj xwb ces ua cas yuav mus txawv luaj li lauj. Ces tib pliag zog ntawd ces txawm hnov maum npua teb mas sib tog quaj zij zij ze ze tom hav pob kws tuaj ntag lauj. Ces yawg Xav Zoj hais tias npab, ua cas npua teb lam sib tog quaj zij ze ze tom ntug teb tod tsis yog pob kws, npua teb los noj pob kws ntag pob. Ces yawg txawm xav li no tab sis thaum no tsaus ntuj tsaus teb nti ces yawg tseem xav hais tias kav liam, es tag kis yog hais tias cov npua teb ntawd tseem noj thiab ces mam zov tua no na. Ces ua cas cov niag suab npua teb ntawd xaus nkaus xwb ces ua kiag ib lub suab tsov quaj ntag lauj. No pem luag teb tuaj ntag lauj. Ces thaum no ces yawg ntshai lauj, xav hais tias ua cas tej no es lam muaj tsov thiab lauj no ces thaum no lub niag tsev teb los kuj xov tag nrho lawm thiab tab sis mas xov ntoo ua dog ua dig xwb no, ces yog tsov los dawj ces yeej dawj tau li ntag no. Ces thaum no tus leej txiv ntshai ntshai, tej zaum ntshe yog tsov los mus nyas nws tom lawm ntag lauj no ces tib pliag zog ntawd ces ua cas los diaj lub tsev teb ntawd ces ua zog koog ntag. Ces thaum no ntshai lauj, tsis pom qab ua li cas ces xav hais tias ntshe yog tsov los mus dawj lawm ntag lauj. Ces tus leej txiv thiaj li xav zoj tsis tau lauj, ces nws cia li muab nws rab phom tua ob teg ntawm cov niag phab ntsa ntawd rau sab nraum zoov ces ua ciav txawm ntsiag zog lawm. Tib pliag zog ntawd xwb ces rov qab ua npaum qub thiab. Ces ua cas pheej ua cov niag suab txawv txawv li ntawd ces thaum no ces tus leej txiv mam xav zoj tau hais tias luag tej laus hais tias nyob nyob es cia li ua huab cua nag nrov zij zij zuj zuag li no ho ua tej niag suab txawv txawv tib pliag zog ua suab ub suab no li no mas tej zaum ntshe tsis yog tsiaj dab tsi, yuav yog dab phim nyuj vais lawm lauj no ces tus leej txiv no mam li paub li no ces yawg mam li ntshai lauj. Yog li lawm ntag yuav tsum yog dab phim nyuj vais li lawm ces ua tsis tau li cas lauj. Ces thaum ntawd yawg yeej nqa tau ob peb lub nyuag kua txob qhuav thiab na, ces txawm muab kiag kua txob qhuav pov kiag rau hauv qhov cub ces tsw iab qhoob tshawb lawg ces yawg mas txham qhib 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 xwb ces ua ciav txawm ntsiag zog ib nyuag pliag zog lawm no na. Ces thaum cov pa kua txob ntawd dua tag nrho ces rov qab nrov zib zib zeb zeb hov tsev ces ua zog koog npaum qub lauj. Ces tus leej txiv no txawm muab cov kua txob hlawv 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 tag lauj, ces tsis tau kaj ntug lauj. Ces tus nyuag dab phim nyuj vais ntawd rov qab los mus ua npaum qub ces tib nyuag pliag zoj ntawd xwb ces ua cas tus leej txiv txawm mob plab ntawd nthav ntag no lauj. Ces mob mob plab ces ntswj lawv lees xwb lauj. Ces thaum no ces tsis tau luag tawm mus nraum zoov li lauj, ces txawm txiv neej yawg los hle kiag ris hauv tsev ces plob sab ntawd li ntag no. Ces ua cas hle kiag ris plob sab ntawd ces tsuag laws nrov tsuag xwb lauj. Ces hais lo lus txaj muag, thaum ntej mas yog quav tib nyuag pliag zoj ntawd ces ua cas ntshav li ntshav lawm xwb lauj, quav iab mos los tag nrho li lawm. Hauv lub plab ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi li lauj, mloog ces yeej tsis muaj plab muaj plawv tsis muaj hnyuv tag li lawm, tib lub plab lau nthav lawm xwb. Ces tus leej txiv lub zog tag nrho ib ce daj tag ces yawg txawm nkag kiag mus pw rau saum txaj ces tib nyuag pliag zoj ntawd xwb ces ua nruj nriaj tsis muaj leej pab lauj, ces tus leej txiv cia li tuag lawm no lauj. Ces tag kis sawv ntxov hnub ntawd ces ua cas ib hnub twb rov qab tsaus ntuj lawm tsis pom tus leej txiv los li thiab. Ces tus leej niam thiaj li hais tias, Me tub, ua cas koj txiv twb hais tias koj txiv mus ib chim los es pob kws los peb haus noj no, ua cas twb ib hnub ib hmos thiab twb ib hnub tav tsam no twb tsaus ntuj no es tsis pom koj txiv los thiab, yog ua cas lawm? Ces nkawd mam li pib txhawj lauj, twb tsis ntim mov thiab ua cas yuav mus ntev tag npaum li. Ces twb rov qab tawm tag kis hnub thib peb ntawd ces ob niam tub ntawd mam li ntim mov thiab mam li mus rau puag pem teb seb yog tus leej txiv ua li cas lawm ho tsis los tsev no na. Ces nkawd tuaj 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 txog ntua ntawm lub tsev teb ntawd ces mloog mus rau sab hauv tsev ua cas nws yoov ces ya ntug nqeeg li li le le ho tsw lwj ntxiag hauv xwb lauj. Tsw tus leej txiv ntawd los yeej tsw npaum ho tsw cov nyuag nqaij ntawd los yeej tsw npaum li lauj. Ua kam npau xi lawm xwb lauj cov nqaij ntawd na. Ces nkawd yeej poob siab nthav hais tias, Ua cas yoov lam mus nrov li li loo tsw lwj ntxiag hauv tuaj yog ua li cas lauj? Ces lub ncauj tsis hais lub siab yeej xav twj ywm hais tias thov lub ntuj lub teb lauj kom tsis txhob yog leej txiv lauj no. Ces nkawd qhib plho qhov rooj saib xwb ces ua cas nws pom tus leej txiv ces pw tib tug xyab lus rau saum txaj twb tsam tsam tsawv lauj, twb pib lwj lauj. Ces tus leej niam mas yeej quaj kawg nkaus li, ho tus tub los yeej quaj kawg nkaus li, tab sis thaum ntawd ces tsis pom qab ua li cas lauj, diaj npaum li cas los tus leej txiv tsis sawv lawm. Ces nkawd ob niam tub saib zoj tus leej txiv tuag lawm ces nkawd thiaj li rov qab los rau puag nram zos no los mus sab laj rau tej kwv tej tij ces lawv mam li sib pab coj tau ob peb tug txiv neej yawg khov kho tuaj mus txog rau puag pem teb ces sib pab tuaj muab tus leej txiv pem faus, cia li faus rau pem xwb na, hais tias muaj ntsis lwj lawm ces yuav coj los mus ua dab ua qhua rau nram zos no los ntuj deb kev ncua ntev thiab lwj lwj lawm ces yuav los tso tsis tau pes tsawg hnub pes tsawg hmo lawm ces cia li muab faus li ntawd xwb lawm na. Ces thaum no cov dab laug xwb ho tsis yog tej kwv tej tij niam txiv plab yug tiag tiag ces tuag lawm ces luag tej tsis tshua mob siab pes tsawg na, yeej swb kiag yus cov kwv cov tij na. Ces lawv cia li muab tus leej txiv no faus rau puag pem teb daim teb pob kws pem ces txij ntua thaum ntawd los mus ces ob niam tub no ntsuag ntsuag no txom txom nyem tag kev ces ua neej txom txom nyem. Ces nyob nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab no ces tus tub no txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Mos no nyob rau hauv lawv lub zos no thiab. Ces yeej ua nkauj ua nraug nyob koom zej koom zos sib tham sib sib swm tag kev li lawm ntag. Yeej suav hnub suav nyoog qhov yuav sib yuav lawm xwb na. Niaj hnub mus liaj ua teb ua ke, nyob luag ntxhawb ntxhi, zoo nkaus li yeej tsis muaj ib qho kev nyuaj siab dab tsi li. Ces ua cas nyob nyob los mus txog muaj ib xyoo ces cov niam tais yawm txiv ntawd lawv txawm yuav khiav tawm hauv lub zos no mus nyob rau lub zos tshiab thiab no na. Ces thaum ntawd cov laus mas kuj tsis paub hais tias xyov lawv ua lub neej li cas es ho yuav khiav li khiav tas li xwb, nyob rau lub zos no xyoo puav xwb ces ho khiav mus nyob rau lub zos tod lawm no na. Ces tej zaum ntshe yog nyob rau tej zej tej zos no tsis muaj teb tsis muaj av zoo ua noj lawm es cov laus thiaj li pheej khiav tas zaj tas zog li ntawd na. Ces lawv txawm khiav los mus nyob rau ib lub nyuag zos sab tim ntej no ntxees plho ob lub roob rau sab nraud lawm. Ces kuj tsis deb pes tsawg thiab na, mus ntawm lawv lub zos no mus rau lub zos puag sab nraud mas mus thaj tsam li 2 xuab moos 3 xuab moos tawm kev xwb ces txog lawm thiab, mus ib nyuag tav su xwb ces txog lawm. Ces thaum no tej niam tais yawm txiv tej dab laug lawv khiav tag lauj, ces nkawd ob niam tub no los tsuas yog tias los raws tej neej tej tsav tej dab laug no xwb, ces tej niam tais yawm txiv tej dab laug khiav lawm ces yuav tau khiav raws lawv thiab no na. Ces nkawd ob niam tub lawv thiaj li sawv daws los mus nyob rau puag nraum lub zos no lawm. Ces thaum ntawd mas tus tub ntawd lub npe hu ua Npis no na. Ces tus tub Npis no yeej tseem niaj zaus tuaj mus tham nws tus hluas nkauj nyob rau puag tim lub qub zog uas lawv nyob ua ntej sab tim no, ces ub, txawm tham tham ua nkauj ua nraug los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ntxiv ces ob tug leej niam saib saib ua cas tus tub no yuav mus tham hluas nkauj heev tag npaum li ntawd li, tab sis nws ho yuav tsis los mus hais ib los rau yus hais tias nws yuav poj niam yuav tus twg tiag ne. Ces muaj ib hnub ces tus leej niam thiaj li nug hais tias, Me tub, es koj pheej niaj hmo mus tham hluas nkauj li koj, es koj mus tham tau pes tsawg tus hluas nkauj thiab? Tus hluas nkauj uas koj yuav yuav ne ho yog tus twg? Ho tus koj niaj hmo mus tham no ne koj ho mus tham tus twg no? Ces tub Npis thiaj li txawm qhia tus leej niam hais tias, Ab niam, kuv es niam muaj tsawg tus hluas nkauj na, kuv ces hais tsis tham tib tug hluas nkauj uas koj paub, tus ntxhais mos nyob rau puag tim lub qub zog tid xwb los mas. Es kuv niaj hmo mus tham los kuv yeej mus tham nws thiab xwb, ho tom ntej no kuv xav hais tias yog kuv yuav yuav los kuv yeej yuav nws thiab xwb no na. Ces tus leej niam thiaj tias, Me tub, kuv tsis tau qhia rau koj, koj tus hluas nkauj ntawd mas yeej zoo kawg li lawm ntag, yeej tsis muaj qhov tib tau lawm. Tab sis lawv tsev Hmoob ntawd sis yog ib tsev Hmoob tsis huv lawm me tub. Ces tus tub ntawd thiaj tias, Niam, yog Hmoob tsis huv es yog tsis huv li cas? Ces tus leej niam thiaj tias, Me tub, koj tseem tsis paub thiab, cov Hmoob tsis huv ntawd ces thaum uas muaj ib tug ploj ib tug tuag ces pheej ua ua dab ua ntxoog rov qab los yuj, rov qab los mus lauj koos cov nyob tom qab los mas me tub. Ces ub, thaum no Npis ntshai lauj, ces Npis txawm tias, Niam, es nim yog li ko ntag? Ces tus leej niam thiaj tias, Yog los mas me tub, yog koj tseg tau los koj cia li tseg tsis txhob mus tham tus hluas nkauj ntawd lawm nawb. Txawm koj tham los kuv ua niam ces kuv yeej tsis pub koj yuav li ntag os. Ces qhov zoo tshaj mas koj cia li tseg ua twj ywm es tsis txhob mus tham koj tus hluas nkauj ntawd ntxiv lawm nawb. Ces tus tub Npis ntawd txawm tias, Ua li ntawd mas niam, yog li ko ces kuv mam li tsis mus tham lawm no nawb. Ces ub, nyob nyob twb los mus tau ib lub hlis ob lub hlis tom qab no ntag lauj. Ces ua cas tub Npis cia li txawm nco nco li tus hluas nkauj ntawd tag kev lauj. Ua ntej ntawd mas nkawd yeej sib tham zoo zoo lawm ces yeej niaj hnub nyob ua ke, niaj hnub sib sib swm tag kev li na. Ces hais lo lus tag nrho hais tias nkawd yeej muaj txoj kev niam txiv ua nkauj ua nraug tas li los mus lawm tau ib nyuag ntu ntawd lawm no na. Ces sib sib hlub sib nco lauj, ces thaum no ces tub Npis nco nco mos tag kev ces nws txawm rov qab tuaj mus saib mos rau puag tim lawv lub qub zog tim no ces thaum tuaj txog mas mos chim chim tag kev. Ces mos thiaj tias, Npis, ua cas koj yuav mus ntev tag npaum li no, koj yuav tsis rov qab tuaj saib kuv li lawm na? Ces thaum ntawd los Npis kuj tsuas hais tias, Twb yog kuv niam wb mus luaj teb ntau ntau nyob rau xyoo no thiaj li tsis tshua muaj sij hawm tuaj ntsib koj xwb no na. Ces Npis lub siab mas nws yeej xav hais tias nws yeej tsis yuav tus ntxhais mos ntawd mus ua nws tus poj niam li nws niam hais lawm na. Tab sis vim yog nws nco nco txog mos lub cev, yog ib lub me cev nkauj xwb zoo zoo tag kev li, ces nws xav tuaj mus tham es nrog nws ua nkauj ua nraug li yav tag los lawm xwb, tab sis yog hais tias yuav yuav no ces nws yeej tsis yuav li no na. Thaum no ces nws muaj ib nplooj siab xav li no lawm. Ces ub, txawm rov qab tuaj mus dag mos dua lauj, ces nkawd sib tham sib tham ces nkawd yeej rov qab ua nkauj ua nraug zoo zoo li qub ntag nawb. Ces thaum no mas tus tub Npis no mas txawm nyiag tuaj lawm xwb na. Yog tias tej thaum twg tus leej niam paub hais tias tus tub Npis no rov qab tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd ces tus leej niam yeej cem cem tag kev ces tub Npis yeej tsis tshua tuaj, tab sis yeej nyiag kev tuaj tej thaum ces hais tias mus tim tej phooj ywg no xwb ces cia rov qab nyiag kev tuaj mus nrog tus hluas nkauj tim no ua nkauj ua nraug dua na. Ces ub, mos los tsis paub lauj, tsis paub hais tias lawv twb tsis xav yuav yus lawm, es lawv tsuas yog lam tuaj dag ntxias yus lub cev siv lawm xwb na. Ces nkawd ua nkauj ua nraug los mus tau ib nyuag ntu tom qab no ces ub, thaum no ces mos lub cev kuj qub zuj zus. Ces Npis txawm tsis tshua tuaj na, nyob nyob li ib ob lub vij ntawd ces tuaj ib zaug, nyob nyob ces tsheej hli mam li tuaj ib zaug xwb. Ces pheej ua ua li ntawd los tau ib nyuag ntu tom qab no ces ub, Npis txawm tseg zus tseg zus tseg zus ces cia li tseg tau lauj, cia li tsis nco ces cia li tsis tuaj ntseb mos rau puag tim mos lawv zos li lauj. Ces ua cas mos tos tos tau ib nyuag ntu ntawd ua cas tsis pom Npis rov qab tuaj li lauj. Ces mos kho kho siab tag kev ces yeej tsis xav ua ib yam dab tsi li, tshais hmo twb tsis xav ua lawm. Ces muaj ib tag kis mos txawm sawv los mus zaum ntawm ntug cub xwb tsis ua tshais noj li. Ces mos niam txawm sawv los txog ces ua cas mos rauv tau qhov cub tab sis tsis ua mov li, ces zaum tib tug ntsoos ntsoos xwb. Ces mos niam txawm nug hais tias, Me ntxhais, ua cas koj twb sawv los ntev ib tag kis no koj tsis ua tshais rau koj txiv peb noj na? Hnub no peb yuav maj mus teb lawm. Ces mos txawm ua tib tug niag xyem xyav xyem xyav nyob nkaus li nyuaj nyuaj siab, ces mos niam txawm los nrog mos tham tias, Me ntxhais, ua cas tau ib ntus no koj ho coj tib tug zoo li koj lawm? Ces mos thiaj li tias, Niam, xyov yog ua li cas tau ob peb lub hlis no es tsis pom Npis rov qab tuaj nrhiav kuv li lawm, es ntshe yog Npis tsis hlub kuv lawm los yog ua li cas? Ces ub, thaum no ces mos niam thiaj li tias, Me ntxhais, cas koj yuav ruam li koj na? Nkauj nraug sib tham zoo tag npaum li neb ko ces yog hais tias nws hlub koj tiag ces nws yeej tsis lam cia txog peb plaub lub hlis no tsis tuaj saib koj li no li os. Koj tseem tos tos tiag, ntshe luag tej twb mus yuav poj niam ua neej sov so lawm os. Ces ub, thaum no ces mos niam txawm hais li ntawd thiab ces mos txawm nyuaj nyuaj siab lauj. Ces haj yam nyuaj siab ces tos tos tau ob peb nyuag hnub tom qab ntawd ces mos txawm kho kho siab tag kev los mus tau ob peb nyuag hnub ntawd ces ub, ua cas mos cia li txawm mus tshawb tau mos niam thiab txiv ib qho yeeb nyob rau qab txaj. Ces thaum mas cov laus nyiam nyiam ua yeeb ua teb yeeb ntau ntau ces hlais yeej tau tej nyuag taig yeeb tej nyuag ntim yeeb coj rau tej qab txaj li na. Ces mos txawm mus tshawb tau ces txawm muab dig kiag ib qho yeeb loj nkaus taub teg no ntag. Ces ub, mos xav xav ces tej zaum ntshe yeej yog Npis mus yuav poj niam thiaj li tsis rov qab tuaj nrhiav yus lawm xwb. Ces thaum no yus yog ib tug niag ntxhais ces yus tsis zoo mus nrhiav luag tej na. Ces nws cia li muab qhov niag yeeb ntawd npuav lum rau qhov ncauj ces nqos kiag lauj. Ces hnub ntawd ces mos txawm muaj ntsis mob taub hau no na, ces mos niam thiab txiv lawv txawm mus ua teb tag os nyob rau hnub ntawd na. Ces mos muab qhov niag yeeb ntawd noj ces txawm pw twj ywm rau saum txaj ntag. Ib hnub ces twb tsaus ntuj lauj, ces niam thiab txiv mam los teb los txog ces ua cas twb tsaus ntuj lawm na. Ntsia mus rau sab hauv tsev ua cas tsaus nti xwb ho qaib npua khiav quaj zib qees tsis muaj neeg pub li. Ces lawv mam li los txog qhib tau qhov rooj nkag mus rau hauv tsev ces mam li mus xauj tus ntxhais rau tom txaj ces ua cas tus ntxhais tsis los mus rauv taws ua hmo tos tej niam tej txiv no ces mus txog saib ces ua cas mos ces twb tuag tib tug xyab lua ho npua ncauj npua ntswg ces tawm tag lauj, ntsej muag dub tag, yeeb nce noj ntau ntau ces yeeb nce tej rau tes rau taw tej mam dub tag li lauj. Ces mos xyov nws twb tuag nws thaum twg lauj, twb txhav txhav lawm ntshe twb tuag tau ib hnub no lawm. Ces niam thiab txiv quaj quaj lauj tsis pom qab ua li cas ces cia li muab mos lub niag cev coj los mus tha ua dab ua qhua tau ib ob hmo ntawd mas mos mas luj luj phem phem tag kev no lauj. Tib tug mas o o o o ntsej muag mas dub nciab xiav xiab xwb, ces yeej ntsia tsis tau mus rau pem tus niag tuag pem lauj. Ces mos niam thiaj li nrhiav tau ib txog ntaub coj los mus npog mos lub ntsej muag. Ces muab mos coj los mus pam tau ib ob hmo ntawd mas aub tom tom tag kev lauj. Ces ua lwj lwj thiab ces pam kiag tsuag tsuag tau ib ob nyuag hnub ntawd xwb ces txawm muab mos kwv coj mus faus rau puag pem qaum zos, txoj kev uas yuav mus rau puag nraum lawv lub zos nraud ntag lauj. Ces ua cas thaum muab mos coj mus faus tag, ces tau ib ob nyuag hmo tom qab ntawd ces ua cas mos txawm ua dab rov qab los mus phov phov vaj phov tsev kawg nkaus li no. Ces hmo ntuj pw mas ib tag hmo ntawd ces mos niam thiab txiv mas yeej hnov mos los mus qhib qhov rooj, ces txawm los mus phov lauj kaub tais diav do npua qhauv ho los mus rauv taws ntuj teb ntuj qa tag hmo li. Ces tsev mas yeej ntsa thuav li ntag. Ces pheej ua li ntawd ho tej hmo ces ua cas tos nco xwb hnov nrov qij qej qij qej qij qej tom mos lub nyuag txaj no. Ces ua cas mos niam thiab txiv xav zoj hais tias tej zaum ntshe yog mos ua dab rov qab los mus lawm ntag lauj. Ces mus txiv thiaj li tias, Me ntxhais, tuag tsis tuag los twb tuag lawm es kav tsij mus na mog. Es tshuav khoom dab tsi nqa tsis txhij tsis txhua los ua dab ntub npau suav rau koj niam wb es wb mam li nqa tuaj rau koj na. Ces ua cas hais li ntawd xwb ces txawm ntsiag to los mus tau ob hmos peb hmos tom qab no thiab ntag. Ces ua cas los mus rau hmo thib plaub thib tsib ntawd ces rov qab los dua, ces rov qab los mus phov txaj dua lub kig kig kaj kaj ho nce txaj mas pw qij qij qej qej ho los mus pw tej tug mas ua pa mas cuag niag twm ntag no. Mas mos lub txaj thiab mos niam nkawd lub txaj mas yeej nyob ua ke rau ib chav tsev tab sis mas tsuas yog hais tias kem nruab xwb no, ces nyob kiag rau sab pem ho yus pw sab nram no xwb ntag. Ces ua pheej los mus ua li ntawd ces mos txiv cem cem ces cia li txawm ntsiag lawm. Ces tag kis sawv ntxov hnub tom qab ntawd ces mos niam thiab mos txiv thiaj li mus saib mus tshawb tag nrho mos cov khoom thiaj li nyob hauv lub vaj lub tsev ntawd, thiab tshawb tag nrho pem nws tej txaj pem seb muaj tsawg yam ntaub tsawg yam xov tsawg qhov khoom ces muab nqa kiag mus tag nrho rau puag tim mos lub nyuag ntxa lawm. Ces txawm nqa zuag tau nyuag pob khoom, ces nqa mus txog rau puag tid ces txawm muab tso rau saum qaum ntxa hais tias, Me ntxhais, koj cov khoom es xa tag nrho ntawm no tuaj rau koj na. Mas txij hnub no lawm tod koj tsis txhob rov qab los mus phov vaj phov tsev li yav tag los lawm na. Ib tsam ua rau neeg ceeb zej ceeb zos thiab wb ua niam ua txiv lawm wb yuav poob ntsej poob muag thiab na. Es yog koj tshaib koj nqhis no los koj los ua dab ntub npau suav rau koj niam wb xwb es wb mam li npaj rau koj noj xwb na mog. Ces txawm hais li ntawd tag ces cia rov qab los tsev lawm. Ces txij ntua li thaum ntawd los ces ua cas cia li txawm ntsiag to li lawm ntag no. Ces ua cas nyob nyob txawm muaj ib hnub ces tas los rau lub caij ntawd mas yog lub caij uas nplej ntag yees muaj muaj dib ntawd na, dib tab tom txi txi ntawd ntag. Ces Tub Npis niam thiaj li tias, Me tub, hnub no es kuv nkees nkees thiab zoo nkaus li kuv tsis tshua xis neej, kuv nyob hauv tsev koj es kawm no mus saib teb rau puag pem teb. Ib chim zoj tsaus ntuj koj los tsev lauj no ces koj de ob peb lub dib los wb tau noj na. Ces Tub Npis txawm tias, Ua ntawd mas niam. Ces hnub ntawd ces Tub Npis niam txawm nyob hauv tsev ho Tub Npis txawm ntim tau ib pob mov ces txawm sawv ntxov tuaj mus rau puag pem lawv daim teb no na. Ces lawv daim teb mas nyob kiag nruab nrab ke, yuav luag txog nruab nrab ke uas txoj kev tuaj mus rau puag tim mos lawv zos ntag lauj, ces mam nce ntawd qaum kev ntawd rau pem lawm. Ces ua cas Tub Npis txawm tuaj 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 ces txawm tuaj mus txog ntua rau puag tim ib phab toj tim no ntsia ntsoov mus rau puag tim ib phab toj nyob rau sab tid thiab ntag no lauj. Ces kem ib tug nyuag kwj ha no ces ntsia ntsoov rau sab tid ces yeej tsis tshua deb npaum li cas thiab na. Ces yawg ntsia kiag mus ua cas pom ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob mas hnav tib ce zam Hmoob tawg paj paug ho piav yeev ev rawv ib lub kawm tid ntag, nqa ib rab txuas thiab. Tab sis mas ib nyuag qhov ces yawg tsis paub hais tias xyov yog leej twg na. Ces yawg tseem xav hais tias npab ua cas tseem ntxov tag npaum li no es ho muaj leej twg tus ntxhais los yog leej twg tej poj niam tuaj mus teb txog tid thiab ne, lam yog hluas nkauj mas no, yawg tseem xav li ntawd. Ces Tub Npis txawm mus txog ntua tid ua cas qhov twg du lug tsis pom qhov twg li. Ces yawg txawm hais tias, Ua cas pas tas twb nyob ntawm no xwb na, twb tsis muaj kev ncau qhov twg, tsis muaj kev ncaim qhov twg thiab ua cas tsis pom lawm. Ces yawg xav xav ces tsis pom ces yawg xav tias ntshe tej zaum nws pom yawg thiab es txaj txaj muag es khiav nkaum rau tej qab ke qaum ke na. Ces yawg cia nce kiag ntawm qaum kev ntawd raws nraim txoj kev ntawd mus rau puag nraum lawv daim teb ces ua cas yawg mus txog ntua sab hav sab tim no lub nyuag tiaj nyaum tim no ntsia ntsoov mus rau tim lawv daim teb nplej tid ntag lauj. Ua cas pom ib tug hluas nkauj mas hnav ib ce khaub ncaws tawg paj paug, hnav tib ce khaub ncaws muaj ntsis yuav thooj li tus pas tas uas yawg pom puag tim kev tid piav yeev tim lawv lub tsev teb tid ntag. Ces thaum no ces yawg ib ce twb xob vog lawm ntag lauj. Yawg xav hais tias, Ua cas tus tid yog neeg los yog dab ne? Ua cas ntawm no yog peb ib daim teb xwb ua cas ho muaj leej twg tej poj niam tuaj nyob tid thiab? Ces yawg txawm txiav txim siab hais tias mus seb yog leej twg, ib tsam lam yog tub sab tuaj nyiag yus tej khoom los yog tuaj nyiag dib tej ntawd thiab no. Ces yawg txawm mus hla nyuag kwj ha no mus txog ntua ntawd ces ncaj qha txog ntua tom lub tsev teb tod saib, ua cas yog mos, yog nws tus qub hluas nkauj ntawd. Ces thaum ntawd ces ntsia luag ntxhi tuaj rau Npis xwb ntag lauj. Ces thaum ntawd Npis txawm tias, Ub mos, kuv xav tias yog leej twg no ua cas yog koj. Ces Mov thiaj tias yog kuv los mas. Ces Npis thiaj tias ua cas deb tag npaum li no es koj ho tuaj txog rau puag tim no thiab na, thiab ua cas koj ho tuaj txog rau ntawm peb daim teb no? Ces Mov txawm hais tias nej daim teb no es puag thaum ub peb twb tuaj ua ib zaug los Npis, es kuv paub kawg. Nws cia li hais li ntawd. Ces Npis los kuj saib saib ua cas yeej yog Mov tiag tiag li ntag. Ces thaum ntawd ces nws tseem zoo siab xwb no, nws kuj tsis nco qab ntshai txog dab tsi li. Ces qhov tseeb ces Mov twb tuag ces ua dab tuaj lawm xwb lauj. Ces nkawd txawm nyob nyob ntawd sib tham sib tham txaus, ces muab hais lo lus tag nrho tias nkawd yeej rov qab muaj txoj kev niam txiv txaus nkaus na. Ces tav su ces nkawd txawm noj su tag ces Npis txawm hais rau Mos hais tias, Ab Mos, yuav tsaus ntuj lawm thiab hnub twb qaij lawm, kuv mus de ob peb lub dib es kuv yuav mus tsev lawm. Yog hais tias koj niam nej tsis muaj dib noj ces mus de ob peb lub dib es mus rau koj niam nej tau noj thiab. Ces Mos thiaj li tias, Ab Npis, wb nim ua nkauj ua nraug zoo ua luaj no, ntev tag npaum li no wb mam li sib ntsib es koj tsis nco kuv li los? Ces Npis los kuj hais tias, Hais dab tsi li koj na Mos, kuv yeej hlub thiab yeej nco koj kawg li mas. Ces Mos txawm nug tias, Ua cas koj thiaj hais tias koj hlub koj nco kuv no? Ua cas twb tau ob peb lub hlis no tsis pom koj rov qab tuaj nrhiav kuv li lawm? Ces Npis txawm tias, Mos, twb yog liaj teb ntau ntau thiab kuv niam ib leeg xwb, ntu no los kuv niam muaj muaj mob tag kev li, kuv thiaj li tsis tau tuaj nrhiav koj lawm xwb. Ces Mos thiaj hais tias, Yog hais tias koj hlub kuv tiag npaum li koj hais, ces thov hmo no koj nrog kuv pw ua ke ib hmos nyob rau ntawm nej lub tsev teb no, vim rau qhov hais tias kuv nco koj heev. Ces Mos txawm hais li no rau Npis ces thaum no Npis tsis pom qab ua li cas lauj, niag tswv yim tsawg thiab. Ces tseem hais tias nco nco tau ntev no tsis tau hluas nraug hluas nkauj pw ua ke lawm ces tseem nco nco kawg nkaus li thiab no lauj. Ces Npis thiaj li txawm zoo siab hlo ntag lauj, txawm tias, Ab Mos, kuv ntshai tsam es koj niam koj txiv paub es lawv tsis zoo siab rau kuv xwb es tau plaub ne yuav cas? Ces Mos thiaj tias, Npis, sib tham zoo npaum li koj thiab kuv wb no koj tseem ntshai tau plaub thiab, ces kuj txhais tau hais tias koj tsis hlub kuv. Ces Npis txawm hais tias, Ab, yog tias koj hais npaum li ko lawm ces pw los pw xwb tiag. Ces hmo no lauj, tub Npis cia li tsis los tsev lauj, cia li mus de tau ob peb nyuag dib coj los cia rau nkawd noj pem teb pem xwb ces nkawd txawm nyob ua ke ces txawm mus ncig ncig cov teb ntawd ib chim tsaus ntuj lauj, ces nkawd mas yeej tsis npaj mov noj li lauj. Ces tsaus ntuj ces nkawd cia li rauv tau ib nyuag tsag taws loj loj cig vam vus ces nkawd ib nyuag nyob ib nyuag pliag zoj ntawd ces tsaus ntuj dub nciab ces nkawd cia li mus pw xwb no na. Ces nkawd txawm pw pw ib nyuag chim zoj ces lub qhov cub ntshaus zog thaum ntawd mas tav tau lub caij kab hais tias 10 moos mus rau 11 moos ntawd lawm ntag lauj, ze ze yav mus rau ib tag hmo ntawd lawm ntag os. Ces hmo no mas qaim qaim hli kawg nkaus li thiab no lauj. Ces lub nyuag tsev mas xov ntoo xwb ces yeej khoob tej nyuag qhov tsev loj nkaus loj nkaus ntiv tes no rau sab nraum zoov, ces hli tawm plaws ces yeej ntsa vus los rau sab hauv tsev li ntag no. Ces ua cas nkawd txawm pw pw ib chim, ces ua cas tub Npis txawm hnov yoov ya ya ne, ya li le le li le le ntawm ib sab ntawd li ntag. Ces tub Npis txawm tsim dheev los ces nws txawm tias, Ab, ua cas yoov mus ya tag npaum li no ne? Ces tub Npis mam li mloog ua cas nkaus li muaj ntsis tsw lwj tsawv ne. Ces thaum ntawd ces mloog Mos lub suab ua pa ua cas hawb zoj hawb zaus lawm xwb lauj, plig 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 xwb ces ua cas tsw lwj ntxiag thiab ces thaum no ces yawg poob siab nthav lawm ntag lauj. Ib ce tshee hna lawm xwb ntag, ua cas yuav mus txawv tag npaum li no li. Ces thaum ntawd ces yawg mam li ib nyuag lem caj dab mus saib ntawm yawg ib sab na, ua cas thaum ntawd mas yeej pom tsis khav tab sis mas lub nyuag hli tawm plaws tid tuaj ces ib pom ib kab niag cig vam vus ntawm ib nyuag qhov tsev tuaj ncaj nkaus rau ntawm Mos lub nyuag ntsej muag thiab ces yawg saib zoj ces ua cas pom tej lub ntsej muag kheej lam ho tseem hlev tib tug nplaig mas ntev tsis ntev li, yoov mas ya ntog nqeeg xwb ntag. Ces thaum no ces saib ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li ntawd li lauj, tib tug mas loj tsis loj tsam rhiv xwb uas tsw lwj ntxiag yoov mas ya li li le le xwb lauj. Ces tub Npis paub kiag li tus no mas tsis yog mos ib sim neej li lauj. Tej zaum ntshe yog dab tuaj dab poj ntxoog txia ua kuv tus hluas nkauj xwb ntag lauj no ces yawg tseem xav li ntawd ces yawg thiaj li xav zoj tsis tau lawm. Ces yawg maj mam xaub ko taw ntawd nyuam qhuav los poob kiag rau ntawm taw txaj ntawd xwb ces ua cas hmo txawm siv hu kiag saum txaj tuaj ntag lauj. Npis, koj yuav mus dab tsi na? Tsaus ntuj tsaus teb nti no koj yuav mus dab tsi os? Ces txawm hais li ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces Npis poob siab nthav lauj, ib ce tuag tag lauj. Ua cas nws txawm hnov lawm thiab xyov yuav ua cas li lauj no ces Tub Npis thiaj li hais tias, No no es kuv sawv los rauv taws xwb os mos. Ces Mos txawm hais tias, No no es kuv twb pw nrog koj ne, koj puag kuv tsis sov los? Ces txawm hais li ntawd ntag lauj. Ces Npis txawm hais tias, Twb yog muaj muaj yoov thiab es kuv rauv taws kom pom kev me ntsis es thiaj li tsis muaj muaj yoov xwb os mos. Ces txawm hais li ntawd ces Mos txawm teb tib tug qeeb tsawv hais tias, Los, yog li ces rauv tsuag tsuag es los wb pw os, no no kuv li lawm thiab os. Ub, txawm hais li ntawd ces thaum no ces Npis ib ce tuag tag lauj, tsis tau luag li lauj. Paub hais tias tus no ces tsis yog Mos li lauj, ntshe yog dab tuaj dab poj ntxoog xwb lauj, los xyov yog Mos tuag ua dab lawm lauj no ces thaum no ces Npis ces tshee nuj hna lawm xwb lauj, zaum rawv ntawm taw txaj xwb yeej tsis kam pw li ntag lauj. Ces Npis xav zoj zaum no ces tsis khiav ntshe yuav tsis dim lauj. Tam sim no es nyuam qhuav ib tag hmo li no xwb yuav ua cas nyob tau kaj ntug lauj, ntshe kawg khiav xwb no ces thaum ntawd ces ho txiav tau ib co niag xyoob qhuav los mus ntau ntau rau ntawm tog tsev ntawd thiab na, ces txawm muab ib rau ntawm ib co niag ib rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd thiab. Ces thaum ntawd ces Npis txawm muab cov niag xyoob ntawd coj los mus tsoo nkig nkig khaj khaj ntag lauj. Ces Mos txawm tias, Npis, koj pheej phov dab tsi nkig nkig nkaj nkaj na, los wb pw os, koj pheej phov dab tsi ua luaj na? Ces Npis txawm hais tias, Hmo, twb yog kuv tsoo taws rauv xwb os, tab sis qhov tseeb tiag ces muab cov niag xyoob ntawd coj los mus tsoo es yuav ua tsau taws tsau khiav no. Ces muab tsoo tsuag tau kiag ib teg tsau loj tsawv lawm ntag lauj. Ces txawm muab ze kiag rau hauv qhov cub cig vam vus ces txawm ib nyuag laim qhov muag mus saib rau nram txaj seb zoo li cas no lauj. Ua cas laim kiag muag mus saib ni, tib tug mas hnav tib ce zam tuag mas loj tsis loj tsav tsis tsav lauj, tib lub ntsej muag mas dub nciab xiav xiab ho qi muag nti niag nplaig mas tawm ntev tsis ntev li, yoov mas ya ntaug qeeg. Tej thaum uas yoov ya los mus tsaws coob coob rau ntawm tus niag nplaig mas ntshe yog nws txob txob nws tsis tau zoo pw thiab los cas mas nqus niag nplaig ntawd mas nrov nplom no rau qhov ncauj dua lauj. Ces tsis tau lauj, tsis khiav ntshe tsis dim lauj. Ces thaum ntawd ces Npis txawm qhib plho qhov rooj nrov qeeb no ntag lauj, ces yuav npaj khiav ntag lauj. Ces Mos txawm tias, Npis, koj qhib qhov rooj mus dab tsi na, los wb pw os. Ces Npis txawm hais tias, Mos, twb yog taws tag lawm es kuv mus luag ob tug taws ntawm tog tsev ntawd los mus rau wb rauv xwb, es koj pw ntawm koj, kuv luag kiag taws los rau wb rauv tso es kuv mam li nrog koj pw. Ces Mos txawm hais tias, Los, yog li ntawd ces tsuag tsuag los na. Ces Npis txawm tias, Ua ntawd. Ces Npis tawm plaws txog ntua rau sab nraum zoov ces ua txuj xuav kuj kaub ho phov kuj khuav kuj khuav, hav nplej mas nrov ziag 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 ntawd ntag lauj. Ces txog ntua tom ntej deb tsawv ntawd thaj tsam li tsib rau daj tod lawm ntag. Ces tam sim no xwb ntag lauj, yog tsis khiav ces ntshe tsis dim lauj no ces tub Npis thiaj li xob xuav ntawd nrov pauj rau nram kev ces dhia ces ceev tsis ceev li, pij pij pauj pauj pij pij pauj pauj los mus ces thaum ntawd ces rau cov nyuag khau xuam daj daj uas khau xuam Suav ntawd lauj, txheej ntawd mas yeej muaj cov nyuag khau xuam ntawd los. Ces tub Npis ces rau tib sab khau xuam ces khiav npij npij npawj npawj los mus lauj, tsaws taw tes niag tsau ces cig vam vus tav tog tog rau puag tom qab teb tod lauj. Ces thaum ntawd ces Mos txawm hu ntag lauj, Npis, koj rau twg lawm os? Los wb pw os. Ces txawm hu hu li ntawd ua cas ntsiag to tsis pom Npis teb lawm. Ces hu ob peb suab nrov zus nrov zus ces ua cas ntsiag to xwb ces Mos txawm sawv tsees tib tug nplaig hlauv leg ho ntsej muag dub nciab xiam xiab ntag lauj. Ces tawm plaws los txog ntua ntawm qhov rooj ces saib mus rau sab hav sab tid ua cas nws tawm tib teg tsau mas liab plaim mas khiav mas pij pij pauj pauj rau sab tid twb ntab sab hav puag sab tid lauj. Ces thaum no ces Mos saib zoj ces ua npis khiav lawm, ces Mos txawm caum ntag lauj, dhia pij pij pooj pooj los rau hauv kev no ces txawm hu ntag lauj, Npis, tos kuv, koj khiav kuv dab tsi los nrog kuv pw na has? Ua cas koj siab phem luaj li, tos kuv. Ces caum ntag lauj, dhia pij pij pauj pauj pij pij pauj pauj tib tug hawb zoj hawb zos. Ces dab tuag dab poj ntxoog no mas dhia ib kuag ho ya ib kuag nrog li lawm. Ces ua caum ntag lauj, dhia pij pij pauj pauj ces thaum no ces ua cas Npis khiav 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 los txog ntua sab hav sab tim no ntag lauj. Ces Npis hnov kiag Mos lub suab hu lawm ntag lauj, Npis, tos kuv no ces, thaum no ces Npis ib ce tuag tag lauj. Tsov tom poj dab no ces ntshe paub lawm ntag lauj, ntshe caum kuv lawm ntag lauj no ces mloog kiag rov qub qab ces nrov pij pij pooj pooj sab tid los mus lawm lauj. Ces Npis ces ib ce tuag tag tam sim ntawd ces khiav khiav los mus ces tib nyuag pliag zoj ntawd xwb ces ua cas Npis nyuam qhuav khiav los mus txog ntua tom ib koog nyuag nqeeb ntxhov ntxhov uas yuav dhau mus rau koog nyuag hav zoov loj loj ntawd ces ua cas txawm siv pom dub lug puag tom qub qab lawm ntag lauj. Tib tug mas plaub hau ntxhov txoob ho dhia pij pij pooj pooj ua pa hawb zoj hawb zaws ho dhia mas tos kuv, caum los ze zuj zus lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd ces Npis txawm khiav los mus nkag kiag rau hauv koog hav zoov loj koog hav tsawb ces taws tib tej tsau ces saib ces ua cas tes tsau yuav tas lawm tiag tiag lauj. Ces khiav los txog ntua tshwm plaws rau cov niag hav tauj no na. Ces tus tsau tag nrho lauj, tshuav me me aiv lawm xwb lauj. Ces yog nyuam qhuav khiav ob sab los txog ntua pem toj zog pem no xwb ces ua cas tos nco xwb txawm siv ua pa hawb zoj hawb zaws pij pij pooj pooj los txog ntua nrad tshwm tib tug plaub hau ntxhov txoog ho pom tiab Hmoob ntag yees nrad los mus lawm ntag lauj. Tib tug mas loj tsis loj tsam tsis tsam li. Ces khiav pij pij pooj pooj los nrad los lawm ces thaum ntawd ces saib tsis khwv lauj. Tam sim no ces yuav khiav tsis dim lawm ces yawg thiaj li muab kiag tes tsau ntawd ntswj kiag rau ntawm qhov kev ib tsob niag tauj uas qhuav qhuav niag tauj ntxhw na. Qhuav qhuav ces yawg muab tes tsau ntawd ntswj kiag rau ntawm tsob niag tauj ntawd ces ua nws nplaim nqa hlo plij plij plaj plaj pom kev vam vus lauj. Ces thaum ntawd ces yawg txawm khiav dhau plaws qhov ntawd los mus ces nyuag poj dab ntawd khiav los mus txog ntua ntawd ces ua cig pom kev vam vus ntawd lauj. Ces nws tsis tau kev mus lauj. Ces nws txawm nres ntawd ib nyuag pliag zoj ces txawm hu ntawd, Npis, tos kuv, ua cas koj niam siab phem ua txuj ua ci rau kuv diam os yom? Kuv caum tau koj mas koj yuav tuag xwb lauj. Ces ua txawm hu hu li ntawd lauj ces Npis ntshaw ntshaw ces khiav los mus ces tib nyuag pliag zoj ntawd ces cov niag nplaim taws ntawd nphob zog ces tsaus zog ces nyuag poj dab ntawd rov qab caum, caum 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 los mus ces tib pliag zoj ntawd xwb ces ua cas txawm siv caum los mus ze ze lawm thiab lauj. Ces Npis saib zoj tsis khwv lauj ces muaj ib co niag nqeeb qhuav qhuav nyob rau ntawd thiab ces Npis thiaj li nam zog mus zuag tsuag tsuag tau ib teg nqeeb coj los mus tso plhuav ntawm plawv kev ces muab tes tsau ntawd tshuab tsuag tsuag ces cig plaws ces Npis rov qab khiav los mus lauj. Khiav los mus ces yeej tsis saib qab li ntawd lauj. Thaum no ces lub zog yuav tag lawm tiag tiag lauj, khiav tsis tau li lawm. Ces pheej ua tas zaj tas zog li ntawd ces nyuag poj dab ntawd caum los mus txog ntawm pawg niag nqeeb ces cig vam vus ces nws txawm nres ntawd thiab. Ces hu tas zaj tas zog, nyooj tas zaj tas zog tom qub qab xwb ntag lauj. Ces Npis khiav ces ua thaum no ces twb pom kev txoog lauj ces Npis mam li khiav zog tag nrho ces los mus tawm plaws puag tim ntug zos ces aub mas tom tsaug zis xwb lauj, tom vij vij vawj vawj ntsia ntsoov tuaj xwb. Ces thaum no ces cov neeg uas sawv ntxov ntxov los mus ua tshais mas twb sawv yim puav yim puav lawm thiab no. Ces Npis mam li los txog tim ntug zos ces quaj qw lauj, Pab, pab, dab caum kuv lawm no ces yog qw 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 li ntawd ces thaum ntawd ces cov neeg nruab zej nruab zog mam li tawm tsau liab vwj vog tuaj mus saib saib yog ua li cas, thaum ntawd mas lub hli twb poob lawm. hli twb rov qab poob lawm ces twb tsaus ntuj dub nciab lawm. Ces yawg khiav khiav maub mas nrau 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 ntoo ho ntog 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 tswm pob zeb, tej pob roob qhib tej mas ntsuab tag hle tawv tag, txia ntshav ntsuj ntsuav xwb. Ces yawg khiav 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 los txog ntua ces ntawm plawv zos ntawd ces yawg ntog nrov poog lauj, ces cia li tsis nco qab hlias li lauj. Ces lawv mam li tias, Ua cas na me tub? no ces yawg yeej teb tsis tau rau lawv li. Ces lawv cia li muab nqa mus rau tom tsev ces ua cas aub mas tom tsauj zib ntsia ntsoov pog tim hauv zos xwb. Ces ua cas tus nyuag poj dab ntawd caum caum los txog tid ces aub tom tom ces nws txawm tsis kam los rau hauv zos lawm no na. Ces cia li ntsiag to li ntawd ib hmo ces lawv twb zov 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 tus tub Npis no twb kaj ntug neeg twb noj tshais tag ces mam li xeev los. Ces lawv mam li nug hais tias, Me tub, yog ua li cas koj yuav mus khiav ntuj teb ntuj qav tag hmo li ko es yog muaj dab tsi tiag? Ces thaum ntawd ces Npis mas tshee nuj hna xwb, ntsia lawm cov ntsej muag mas zoo nkaus li yog ntsej muag dab, yeej pom dab zem zuag li ntag. Ces nws thiaj li qhia rau tej niam tej txiv tej dab laug ntawd hais tias, Ub, hais li no rau nej, nag hmo kuv mus teb ces kuv twb yuav los no tab sis ua cas kuv ho tseem pom kuv tus hluas nkauj nyob rau puag tim peb daim teb tid thiab tiag. Ces xyov yog ua li cas nws ho paub hais tias daim tid yog peb daim teb, nws twb tuaj nyob tid tos kuv ua ntej lawm ces kuv mus txog nws yeej piav yeev tid lawm. Ces sib sib nco thiab, ces nws txawm hais tias kom wb pw ib hmos no ces kuv txawm nrog nws pw no ua cas ib tag hmo ces hnov yoov mas ya ntoo qeeg xwb. Ces kuv mam li sawv los mus ua laim muag saib no nws tib tug dab tuag mas ntsej muag mas o nkoos lam xwb. Ces kuv paub hais tias tsis yog ces kuv thiaj li taws tsau ces kuv thiaj li khiav los mus li ntawd xwb mas nws yeej caum kuv los mus txog ntua tim ntug zos tid ntag na. Nej tsis hnov cov aub tom tom nag hmo los ua cas? Ces lawv mam xav ces ua cas nag hmo nws khiav los ntawd cov aub yuav mus tom ntsia ntsoov puag tim ntug zos xwb. Ces lawv mam li ntshai lawm. Ces lawv thiaj li xav hais tias, Ab, yog li ko no yog koj tus hluas nkauj tuag lawm pob los xyov yog nyob rau puag tim tej tid muaj toj ntxas thiab muaj dab tuag dab toj ntxas dab poj ntxoog tej los mus ua rau koj xwb ne. Ces lawv txawm xav xav li ntawd ces kuj tsis tau paub qhov tseeb hais tias tus hluas nkauj mov ntawd twb tuag tau ib nyuag ntu ntawd lawm na. Ces nyob rau hmo tom qab kiag xwb ntag ces ua cas mos txawm los mus hu ntag lauj. Tuaj kiag pem qaum tsev hu ntag, neeg noj hmo tag nrho pw ntsiag zog ntawd xwb ces aub tom tom tib pliag zog ces txawm hnov mos lub nyuag suab los mus hu pem qaum tsev ntag lauj. Npis, qhib qhov rooj os, tawm tuaj kuv hais koj. Ces txawm hu tib niag suab tsuag tsuag ho hawb zoj hawb zaws nraum tog tsev ntawd tuaj. Ces yeej tsis muaj leej twg hnov li ntag lauj, Npis tib leeg hnov xwb ntag. Ces Npis txawm hnov mos lub nyuag suab los mus hu hu li ntawd lauj, ces thaum no ces Npis mas ntshai kawg nkaus li, yeej tsis pom qab ua li cas li ces los mus hu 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 ces toog ntse dhau hwv lauj, ntshai dhau tsis pom qab ua li cas ces nws thiaj li tsa hais tias, Niam, koj tsis sawv los mus pab ces ntshe tus nyuag dab tuag ntawd yeej tsis tso kuv tseg li lauj no ces tus leej niam sawv los mus cem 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 tag kev los mus cuam taws loj loj ces los mus cem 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 tag kev ces cia li txawm ntsiag to lawm. Ces thiaj li tau zoo pw ib nyuag pliag zog ib nyuag chim zog ntawd ces ua cas yav yuav kaj ntug ntawd ces rov qab los hu dua thiab no. Ces pheej los hu hu li ntawd tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ces Npis ntshai ntshai tag kev ces Npis cia li mob lauj. Ces mob mob los mus tau ib nyuag ntu ntawd ces tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lauj. Cia li mob mob tib tug daj daj ntseg ces kuj hais tias tsis mob qhov twg thiab no na. Tab sis mas tej tug yuag yuag daj daj ntseg, tej thaum ces hnov zoo nkaus li diag diag taub hau, ces yeej pw yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li lawm ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib ces tus txiv neeb ntawd thiaj li hais tias, Ub, tej zaum ntshe yog nws tus hluas nkauj yuav los mus tos kom tau nws nawb. Tej zaum ntshe yog nws tus hluas nkauj tuag ua dab lawm. Ces thaum no ces nyuaj siab lauj, ces lawv thiaj li tso neeg mus nug puag tim lawv lub qub zog tim seb puas yog tus ntxhais ntawd tuag lawm no. Ces twb tsis mus nug txog nws niam nws txiv li na, mus txog ntua nram qab zog ces tab tom ncaj nkaus ob tug kwv tij tab tom tuaj mus ua teb ces thiaj li nug hais tias, Ub, ua li tus ntxhais ntawd puas tseem nyob lawm no? Ces lawv thiaj li qhia hais tias, Ub, tus ntxhais nej hais ko mas twb noj yeeb tuag tau ib ob lub nyuag hli no lawm os, es ua cas nej tseem tuaj nug thiab? Ces lawv kuj tsuas hais tias lam nug seb cov ntawd yog lawv cov txheeb ze puas noj qab nyob zoo li cas xwb na. Ces hais tias tus ntxhais ko mas tuag lawm no ces thaum paub li no xwb ces ua rau nkawd ces yeej tsis tau luag kiag li ntag. Ces nkawd cia li ncaj qha rov qab los mus txog rau puag nram zos no ces los mus tham qhia tag nrho txhua yam li ntawd rau lawv hais tias tus hluas nkauj ntawd mas hais tias yeej noj yeeb tuag tau ib ob lub nyuag hli no lawm no lauj. Ces thaum no ces yog lauj, ces tsis pom qab ua li cas lauj, ces cia li nyob nyob sib zov sib zov ces Npis txawm mob mob los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ces Npis cia li tuag li lawm thiab no lauj. Ces tej zaum ntshe yog tus hluas nkauj ntawd los mus tos tau lawm ntag. Nyob rau puag thaum ub hauv teb chaws Nplog muaj ib lub zos kuj tsis loj loj npaum li cas. Ces txawm muaj ob tug niam txiv nkawd yeej sib yuav ntxov ntxov lawm, tiam sis nkawd sib yuav los mus tau li tsib rau lub xyoo lawm ntag lauj. Ces ua cas cuag li txoj hmoo tsis muaj thiab ces tus poj niam cia li txawm tsis muaj me nyuam li lauj. Ces yeej nrhiav neeb nrhiav yaig thiab nrhiav tshuaj ntsuab tus txawj ua li cas los yeej ua tag rau, tiam sis mas nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces nkawd twb ua neej los mus ze li 10 lub xyoo los nkawd yeej tsis muaj me nyuam. Ces muaj ib hnub ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, Ab koj niam, ua cas wb twb sib yuav los mus ze 10 lub xyoo lawm, ua cas wb tsis muaj ib tug tub ib tug kiv li? Ntshai nyob tsam lwm hnub wb los laus hnov dej nrov los tsis tau dej haus, pom tawv cig los ntshai wb yuav tsis tau taws ntej os koj niam. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd ces txheej ntawd los tsis tau muaj kwv kho mob zoo li txheej niam no thiab. Ces tsis paub mus kuaj hais tias xyov yog tim tus niam los yog tim tus txiv li lauj. Ces muaj ib hnub ces tus leej txiv thiaj li tias, Koj niam, yog tias koj kam no ces kuv mus yuav ib tug niam yau coj los nrog wb nyob saib puas muaj hmoo es nws los yug puas tau tub tau kiv rau wb. Lwm hnub los laus ua tsis tau lawm es thiaj li muaj tej me tub me nyuam tu yus. Ces tus leej niam los kuj ntshaw ntshaw me nyuam tag kev thiab tsis pom qab ua li cas. Yeej paub hais tias lub neej yav laus ces yeej nyuaj xwb xwb li. Ces nws thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, kuv yeej kam kawg, tiam sis tsuav yog koj mus yuav tau niam yau los, koj tseem hlub hlub kuv li qub xwb ces kuv yeej txaus siab. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd tus leej txiv txawm hnav zam tshiab khiv ces tawm rooj mus ua hluas ntag lauj. Ces txawm mus tham tau ib tug poj nrauj na. Tus ntawd mas nws yeej muaj ib tug me nyuam lawm ua ntej ntawd lawm, tiam sis yog tus tub ces lawv muab nrauj ces ho tso tus tub ntawd nrog tus leej txiv mus lawm. Ces mus khaws nkaus tau tus poj nrauj ntawd los ces tus poj nrauj ntawd siab lim lim hiam tag kev thiab lauj, tub tub nkeeg thiab lim lim hiam, yeej tsis hlub leej twg li na. Ces lawv thiaj li muab nrauj ces tus leej txiv no txawm mus tham ces txawm mus khaws nkaus tau tus poj nrauj ntawd coj los mus yuav ua niam yau ntag lauj. Ces los mus tau kiag ib lub xyoos tom qab no xwb ces ua cas tus niam yau ntawd cia li txawm muaj ib plab me nyuam lawm tiag lauj. Thaum no ces mam paub tseeb tseeb hais tias yog tim tus niam loj lawm, es nws tsis muaj me nyuam xwb. Ces tus leej txiv txawm cia li pib tsis tshua hlub tus niam loj lauj. Ces tus niam yau dai nws plab me nyuam ntawd los mus txog ntua rau cuaj lub hlis los mus yug tau tus me nyuam ntawd kuj yog ib tug tub. Thaum no mas ua rau tus leej txiv zoo siab kawg nkaus li. Ces xyoo tom qab lawv peb me niam txiv no txawm tuaj mus luaj tau ib daim teb nplej rau puag nraum ib phaj roob yeej yog deb kawg nkaus lawm. Mus ko taw ntawm lawv zos no mus rau puag nraum lawv daim teb nraud mas yuav mus thaj tsam li ntawm 3 xuab moos kev na. Ces lawv tuaj cog nplej rau daim teb ntawd ces twb tav los mus rau cov nplej tab tom ntag yees ze qhov yuav pib ua plab ntawd ntag na. Ces cov nplej los fab fab thiab lauj. Ces lawv txawm tuaj mus dob nplej rau puag nraum teb, tiam sis mas tus niam yau ces tub tub nkeeg ces tsab mob tas zaj tas zog xwb ntag. Dob nplej ces yeej tsis txog 1 xuab moos li ntag, tuaj dob zoj ob peb tug nroj xwb ces qhuav mob ub mob no xwb ces nws cia li khiav mus pw rau nram tsev teb lawm. Ces nws ho muaj ib tug me nyuam li ntawd thiab, thaum no los tus me nyuam kuj tseem yau nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 1 lub xyoos xwb. Ces tus leej txiv hlub hlub tas zog thiab ces yeej cia tus niam yau ntawd ua ywj nws siab li ntag. txawm nws yuav nyob yuav pw li cas los tus leej txiv yeej tsis cem tsis hais li. Txhua tsav txhua yam ces yog tus niam loj ib leeg ua xwb, tsis hais liaj teb tshais hmo. Ces txawm yog tus niam loj yuav nquag npaum li cas los tus niam yau khib khib txiv tas zog ces txhua tsav txhua yam ces nws yuav xav kom nws ib leeg yog tus tau tag nrho xwb. Ces nws txawm khwv lub siab phem hais tias yuav ua li cas thiaj yuav ua kom tau tus niam loj no tawm hauv nws lub neej mus xwb. Ces nws txawm pib ua phem zuj zus, pib ua phem zuj zus ntag na. Tiam sis ua phem npaum li cas los tus niam loj siab ntev ntev thiab nws yeej paub zoo hais tias nws tus kheej tsis muaj me nyuam, ces nws txawm mus txog qhov twg los tej zaum ntshe yuav tsis muaj tus yuav nws lawm. Ces nws thiaj li lam ua siab ntuj ntev nyob uv nkawd ob tug niam txiv ntawd na. Ces nyob nyob los mus txog ntua rau lub sij hawm thaum uas cov nplej tab tom daj qab hnab zom zaws ntawd ntag, ces tus niam yau txawm khwv tau lub siab phem lim hiam ntxias tus niam loj mus rau puag pem teb na. Ces nws thiaj li hais rau tus niam loj hais tias, Niam loj, tsam no los nplej twb daj qab hnab zom zaws lawm, twb siav nrab ntau lawm ces nqhis nqhis mus nplej tshiab li, koj nrog kuv tso wb sib luag mus rau puag pem teb mus zaws seb puas tau ib ob kawm nplej coj los mus kib es muab tuav peb yuav noj mov nplej tshiab. Ces tus niam loj thiaj li tias, Ua li mas, yog yuav mus los kuv npaj tso wb mam mus. Ces nkawd txawm noj tshais tag ces nkawd txawm ev ib leeg ib lub kawm thiab ib leeg ib rab txuas tuaj mus rau puag pem teb na. Ces tseg tus me tub ntawd nrog tus leej txiv nyob rau hauv tsev. Ces nkawd ob tug niam loj niam yau txawm tuaj ntag lauj, ces txawm tuaj mus txog rau puag pem teb. Ces tus niam loj mas rau rau siab zaws nplej ces zaws zaws ib chim tav caij hnub twb ntseg lauj, ces tus niam loj txawm zaws twb yuav tau twb yuav puv nws lub kawm lawm, ho tus niam yau ces yeej tsis qab siab zaws nplej li ntag, xav ntsoov hais tias zoo sij hawm thaum twg ces xyuas xwb. Ces tus niam loj txawm zaws nplej txog rau ntawm ib lub niag pob zeb, ho tus niam yau ces txawm zaws nplej lawv qab. Ces nws rab txuas ces nws yeej tuav rawv ntawm tes li ntag lauj. Ces ua cas tus niam loj txawm tab tom khoov mus zaws nplej, ces tam sim ntawd ces tus niam yau xuas tib maum txuas rau tus niam loj xwb qwb ces ntshav mas txuas ntsos, tej ntawd mas ntshav liab pes vog ces tus niam loj zaum ntua rau hauv av khwb rwg ntxiv ntag lauj. Ces tus niam loj ntsaj laws ntag lauj, ces tus niam loj thiaj li hais tias, Niam yau, cas koj yuav mus siab phem lim hiam tag npaum li, koj txhob txwm ntxias kuv coj tuaj mus tua xwb puas yog? Ces tus niam yau thiaj li tias, Niam loj, koj tag nqi lawm. Koj puas paub hais tias kuv yeej ntxub koj los ntev lawm? Hnub no los tod txhua tsav txhua yam yuav yog kuv ib leeg li. Thaum ntawd ces tus niam loj ces yeej ua nruj nriag tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb na. Ces nws thiaj li hais rau tus niam yau hais tias, Niam yau, koj mas siab lem hiam kawg li. Txawm yog hais tias koj muab kuv tua tuag lawm los koj yuav tsis tau ib lub neej zoo ua kiag li ntag. Ces tus niam yau npau taws ces tus niam yau thiaj li tsawv nkaus rab maum txuas coj los mus tsuav ob peb teg, xuas kaus txuas ncaws ob peb teg saum tus niam loj taub hau tawg tag nrho, paj hlwb tawm dawb vog ntag lauj. Ces tus niam loj tuag zooj nyoos rau ntawd ntag lauj. Ces thaum no mas tus niam yau mas ntshai tsis ntshai li ntag lauj, ib ce tshee hna lawm xwb. Ces tus niam yau thiaj li muab rab txuas ntawd yuj ntiag pov tseg rau puag nram qab teb lawm ntag lauj. Ces tus niam yau thiaj li muab ib koog nplej ntawd mos ua lwj ua liam ntsoog tag, ces tus niam yau txawm khiav nrawm nroos los mus tsev ntag lauj. Ces yeej tsis ev lub kawm nplej li thiab, muab niam loj kawm nplej nchuav ua lwj ua liam rau ntawm ib cheeb tsam ntawd tag. Ces khiav khiav los mus txog rau puag nram zos nram no ces lub hnub twb yuav poob lawm lauj. Ces los txog mas los mus quaj ua lwj ua liam lauj, los mus qhia rau tus leej txiv hais tias, Ua koj txiv, niam loj wb mus zaws nplej rau puag pem teb ces ua cas cia li muaj ib co neeg phem zoo nkaus li yog plaub tsib leeg ntawd ntag. Ces txawm tuaj muab wb puav rau puag pem teb ces kuv txawm khiav dhau lawm tab sis mas tshuav niam loj tsis paub tias tam sim no xyov niam loj zoo li cas pem teb lawm lauj. Ces tus leej txiv txhawj lauj, ces tus leej txiv thiaj li, Yog li ces koj nyob twj ywm no cia kuv mam li txhij cov kwv tij thiab peb mam li kwv riam kwv phom mus saib seb yog ua li cas lawm no ces thiaj li txhij kiag tau muaj plaub tsib leeg txiv neej yawg khov kho ntawd ntag lauj. Ces ncaj qha mus txog ntua rau puag pem teb ces mus saib ces hu npaum li cas los tsis hnov tus niam loj teb lauj, ces thiaj li raws cov niag lw ntawd mus txog rau pem plawv teb ces saib ua cas ntuj, tus niam loj ces tuag tib tug zooj nyoos, saib ces ib cheeb tsam chaw ntawd ces ntsoog tag, kaum niag nplej ces nchuav tag li ntawd lauj. Ces saib saum tus niam loj lub xwb qwb ces mag ib maum txuas, lub caj dab yuav luag tu. thiab saum lub taub hau mas tawg tag li ntag lauj. Ces ub, thaum no mas tus leej txiv mas yeej quaj kawg nkaus li thiab ntag, tiam sis mas tsis pom qab yuav ua li cas. Ces saib tej chaw ntawd ces yeej ntsoog tas cuag nkaus li muaj ib pab neeg yeej txhob txwm muab tus leej niam ntawd mos thiab ntag no lauj. Ces lawv thiaj li sib sab laj ntag lauj, zoo li no lawm yuav ua li cas lauj? Ces cov laus uas paub tab lawv thiaj li hais tias tam sim no qhov tseeb tseem tsis tau paub na, tiam sis mas tus neeg tuag li no lawm, ces muab tus neeg no coj mus tso rau nram tsev ua dab ua qhua ua kev cai tso, rau qhov luag nyob muaj neeg muaj tsav thiab. Tom qab no peb mam li ua tib zoo soj ntsuam seb yog li cas tiag no na. Ces lawv thiaj li sib pab muab tus nyab los yog tus niam loj ntawd kwv coj los mus txog rau puag nram zos nram no ces ub, los txog mas tus niam yau mas ntshai tsis ntshai li ntag lauj, tuaj deb deb ib cag ntsia xwb, lam ua txuj quaj quaj xwb tiam sis mas tsis yog quaj hlub ho ntau ces yog quaj ntshai xwb ces ub, lawv txawm muab coj los mus tu zam ntag lauj. Lawv muab tu zam tag ces lawv txawm muab xyab tib tug dai tib tug yawg ntxiag rau pem hauv plag ntag lauj. Ces kua ntshav kua lwj mas nrog tawv to nrog tawv to pem taub hau thiab ntawm lub niag xwb qwb los mus, nrog ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj rau pem hauv plag li ntag lauj. Ces lawv ces ib sij yawm tshauv coj mus nphoo ib lwm cov niag kua ntshav kua faj siv ntawd xwb. Ces lawv muab pam los mus txog ntua rau thaum yav ib tag hmo dua thaj tsam li ntawm 2 moos ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces lig lig ces cov neeg uas nyob rau ib cheeb tsam ze ntawd los lawv yeej pw ntsiag tag ho. Cov txiv qeej txiv nruas thiab ob peb tug kwv tij uas nyob nrog lawv zov hmo ntawd los tsaug tsaug zog lim lim dab ntub, qaug dej qaug cawv me ntsis me ntsis thiab ces pw yeej tsis hnov li lawm lauj. Ces nyob kiag rau pem qaum tsev sab pem ces lawv yeej muaj ib lub cos tuav txhuv thiab tuav xyab nyob rau pem thiab. Ces thaum no ua cas tus niam yau tsim los ua cas txawm hnov lub cos pem qaum tsev nrov ntag lauj. Da da lawm, da da lawm, da da lawm no pem qaum tsev ntag lauj. Ces tus niam yau xav zoj tias ua cas ntxov tag npaum li no es tseem sim muaj leej twg tuaj mus tuav cos pem qaum tsev pem lawm ne? Hnov aub mas tom tsauj zis thiab. Ces tus niam yau thiaj li tsa kiag tus leej txiv hais tias, Koj txiv, ua cas ntxov tag npaum li no es tseem sim muaj leej twg tuaj tuav cos pem qaum tsev pem lawm na, nrov dib dawj dib dawj pem lawm na? Tus leej txiv mloog zoj ces ua cas yeej hnov lub cos mas da da lawm, da da lawm no pem ntag lauj. Tab sis mas thooj li lub cos ntawd mas muab tuav qhuav xwb ho tsis yog, ho nrov tsis thooj li tuav txhuv los yog tuav dab tsi. Ces tus leej txiv txawm hais tias, Ab, tej zaum ntshe yog cov neeg nruab zej nruab zog tej tug tsis muaj cos, lawv sawv ntxov tuaj mus tuav txhuv xwb hos nyaj tsis muaj dab tsi. Tab sis mas aub tom tom tas zog li lauj. Ces thaum no tus niam yau mloog ua cas tib pliag zoj thaj tsam li ntawm plaub tsib nas this ntawd xwb, ua cas txawm hnov taug kev xij xuaj xij xuaj pem qaum tsev pem los mus rau sab tom phab ntsa uas nkawd lub sab phab ntsa txaj ntawd ntag lauj. Txawm los mus nres kiag rau ntawd ntag lauj. Ces txawm hnov ntxhi kiag rau tus niam yau hais tias, Niam yau, tsis muaj leej twg pab kuv tuav txhuv es koj los mus pab kuv tuav txhuv seb. Ces tus niam yau hnov dheev li ntawd ces ua cas yog tus niam loj lub suab lauj. Ua cas niam loj twb tuag tseem dai ncuv pem hauv plag pem, ua cas niam loj ho los mus hu li ntawd sab phab ntsa sab nraud tuaj thiab no ces tus niam yau ntshai ces tus niam yau thiaj li tsa cev ceev tus leej txiv tias, Ua koj txiv, koj sim mloog seb zoo li yog niam loj lub suab hu sab nraud tuaj tiag. Tus leej txiv mloog zoj ces yeej hnov kiag tus niam loj lub suab hu ntag na. Koj txiv, tsis muaj leej twg tuaj pab kuv tuav txhuv es niam yau neb sawv tuaj nrog kuv tuav txhuv seb. Ces ua cas niam loj twb tuag dai ncuv pem hauv plag pem ua cas niam loj txawm sawv tau los ua li ntawd thiab lauj, ntshe yog dab lawm xwb lauj. Ces thaum no tus leej txiv thiaj li xav zoj hais tias, Ces kuv sim maj mam xauj no rau pem hauv plag soj, puas pom dab tsi txawv txav li cas ua cas niam loj ho hu sab nraum zoov tuaj. Ces tus leej txiv thiaj li maj mam qhib rua ib daim niag nruab, lub niag qhov nruab ntawd xauj mus rau sab pem hauv plag pem ua cas ntuj, pom tus niag nees xyoob qhuav lawm xwb os. Twb tsis pom tus niag niam loj uas dai rau pem lawm lauj, xyov nws twb sawv nws thaum twg lawm. Thaum no mas tus leej txiv mas ntshai tsis ntshai li ntag, zis ces txia ntsawv ntsuav hauv ris lawm xwb, thiaj mam ntxhi yau yau rau tus niam yau hais tias, Koj niam lauj, tsam no ces ntshe yog niam loj sawv ua dab lawm lauj. Niam loj twb tsis pw rau pem tus niag nees lawm thiab. Thaum no mas tus niam yau haj yam ntshai lauj, ob me niam txiv ces sib khawm nrees, Thaum no mas twb tsis nco qab puag tus me nyuam, muab tus me nyuam tuaj tom ntug xwb. Nkawd ob me niam txiv mas sib npuab nrees saum txaj. Thaum no ces yeej tsis tau luag pw li lawm lauj, tsis tau luag tsaug zog li lawm. Ces mloog twb ywm nkawd ob niam txiv ntawd nyob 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 ib xuab moos tawm rov tom qab no, ces thaum no qaib qua thawj tsig ntag lauj. Ces ua tus niam loj ntawd paub hais tias nyob tsam ces neeg ho lam sawv ces ho pom thiab lauj no ces tus niam loj ntawd thiaj li maj mam los mus qhib lub qhov rooj tag sab nrad ntag lauj. Ces nkawd yeej hnov meej meej li ntag, yeej hnov los mus txog ntua rau ntawm lub qhov rooj tag ces qhib lub qhov rooj tag nrov qev no ntag na. Ces thaum no tus leej txiv txawm hais rau tus leej niam hais tias, Ab, koj niam, ua cas ntxov tag npaum li no tsis yog leej twg tseem siv sawv los mus qhib qhov rooj lawm ho? Koj sim maj mam sawv mus xauj saib ua cas ntxov tag npaum no leej twg tseem siv sawv lawm. Ces tus niam yau mam li maj mam sawv saum txaj los mus, nim no xauj kiag ntawm lub qhov rooj txaj ntawd rau nram qhov rooj tag ntuj, tsis yog neeg, saib kiag ces yog tus niam loj ntag lauj, lub niag taub hau ces dai vias hov, daim niag hnub ncoo mas ya lawv li nraum nraub qaum los tib tug txhav qhoj txhav qhi rau tib nkawm khov noog dub nciab los nrad los ntag lauj. Ces thaum no tus niam yau pom dheev ces tus niam yau ces ib ce tsaug tag nrho, khiav nrov voog rau saum txaj ces kauv kiag pam taub hau ces thiaj li ntxhi yau yau rau tus leej txiv tias, Koj txiv, ntawd ces tsis yog neeg lauj, ntawd ces yog niam loj ntag lauj no ces nkawd ob niam txiv mas ntshai kawg nkaus li ntag. Ces nkawd mloog ces yeej hnov ncaj qha los mus rau pem hauv plag, ces txawm hnov cov niag qhab tse thiab uas nim no cov niag xyoob uas lawv muab pav tus nees ntawd mas nrov qij qej qij qej qij qej rau ces thaum ntawd tus niag tuag tus niam loj ntawd rov qab nce rau saum tus niag nees lawm os. Ces kaj ntug kiag xwb ces tus leej txiv no txawm hais kiag rau kwv tij thiab cuab tsav cov niam cov txiv tag nrho sawv daws hais tias na, hais no rau nej thiab tiag tiag ces yeej xav muab cia li ib ob nyuag hnub no tiam sis kuv poj niam no los ho tuag tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab ces hnub no xwb na, peb muab sib pab coj mus ua lub pob coos puaj xwb tso kav liam puam chawj. Ces cov sab nraud tsuas yog cov kwv cov tij cov qhua xwb ces lawv kuj yuav qhov ngaib li tsev neeg hais thiab xwb. Ces lawv cia li sib pab muab tus niam loj no ua dab ua qhua nthawv nthav hnub ntawd los mus txog ntua rau lub sij hawm hnub qaij yav 3 moos ntawd xwb ces lawv cia li sib pab muab kwv tiaj ntees coj mus faus kiag rau puag tim ntug zos lawm na. Ces muab faus tag los mus tau li ib ob hmos tom qab ntawd ntxiv ces thaum no kev neej kev tsav sawv daws nyias mus nyias vaj nyias tsev tag lawm lauj. Thaum no ces tsuas tshuav ob peb nyuag yim Hmoob los yog cov niag kwv tij uas nyob ib ncig ntawm nkawd ob niam txiv no lub tsev ntawd xwb. Ces lawv thiaj li tuaj leej nyuag puav tuaj mus nrog nkawd nyob zov hmo xwb na. Ces ua cas lawv nyob nyob sib tham ua si txog ntua rau thaum yav ib tag hmo lig lig ntawd ntag lauj. Ces txawm muaj ib tug txawm muaj ntsis dim zis no ntag lauj. Ces nws txawm qhib lub qhov rooj ces txawm tawm mus tso zis rau nram qab khav ua cas tso zis hmo no mas niag qaim hli tseem tsawv thiab os. Ces kuj tsis pom kev khav khav npaum li cas thiab tiam sis mas yeej pom dawb lias lias ib ncig thaj tsam li ntawm 10 tawm mev, 20 mev ib ncig ntawd ntag lauj. Ces nws txawm tso tso zis ces ntsia kiag rau nram uas nim no lub qab cooj qaib uas yuav los mus rau pem tog tsev pem no ntag lauj, ua cas sawv tib tug plaub hau ntxhov txoog hov, ua cas tib tug niag mas txawv tsis txawv li ntag, yeej paub tias tus ntawd yog ib tug poj niam lawm ntag. Ces nws saib saib ua cas lub niag taub hau qaij nkas rau tom ib sab xwb. Saib ces tseem pom daim niag hnub ncoo ces ya lawv li hov, cov niag hlab se tw sev mas sua zaws hauv av xwb ces tus no ces tsis yog neeg lawm lauj. Yawg ces rub zog ris tam sim ntawd twb tsis nco qab khawm khawm ris tag nrho, dhia zij vooj qw teb suab tawg ntho los mus txog ntua rau sab hauv tsev no sawv daws mas ceeb tag. Ces lawv thiaj li tias ua cas na, ua cas koj yuav khiav qw cuag ko li, yog koj pom dab tsi? Thaum no ces yawg tshee ces thiaj li mam ntxhi yau yau rau sawv daws tias, kuv mus tso zis nrad ua cas kuv pom tib tug niag plaub hau ntxhov txoog hov, saib ces hnav tib ceg niag zam, daim niag tiab ces ti nkaus hauv ko taw hov, cov niag hlab se ces sua zaws av, lub niag taub hau qaij nkas rau tom ib sab, plaub hau ntxhov txoog ntag no ces piav kiag li ntawd xwb ces lawv paub kiag hais tias tus ntawd ces tej zaum ntshe yog tus niam tij los yog lawv tus nyab uas nyuam qhuav tuag, nyuam qhuav faus tau ob hnub no ntag lauj no ces lawv mas ntshai tsis ntshai li ntag lauj. Sab nraum zoov ces aub tom rhua pes dhawv ncig pem toj rau nram hav lawm xwb ntag lauj. Sawv daws mas tsis tau luag kiag, muab qhov rooj pav khov khov rau ces nyob twj ywm lawm xwb ntag lauj. Tsis tau luag sib tham nrov lawm ntag, sib ntxhi chis chis chaus chaus xwb. Ces ua cas tib pliag zoj thaj tsam li uas nim no 30 nas this thaj tsam ntawd xwb lauj, ua cas txawm sim hnov lub co pem qaum tsev mas da da lwm, da da lwm, da da lwm no ntag lauj. Sawv daws mas tsis tau luag li los mloog ces lub co ntawd yeej yuav txhob txwm muab tuav qhuav xwb ntag ces yeej paub hais tias tsis yog neeg kiag li ntag, yuav tsum yog dab lawm xwb xwb li ntag lauj no ces lawv mas tsis tau luag kiag. Es nyob nyob txog ntua rau thaum yav qaib qua thawj tsig ntawd ces mam li ntsiag zus ntsiag zus aub mam li tom mus zus mus zus mus zus rau puag tim ntug zos ces txawm ntsiag lawm. Ces cov uas tuaj nrog lawv nyob zov hmo hmo no ces tsis tau luag li lawm ntag ces hmo tom qab ntawd ces sawv daws txawm tsis tuaj lawm thiab na. Ces thaum no tshuav nkawd ob me niam txiv lawm xwb lauj, ces nkawd noj hmo tsuag tsuag tag nrho nce kiag chaw pw ntag lauj. Ces yeej muab qhov rooj pav khov khov tib si ntag. Ces nkawd ob niam txiv pw pw, ces thaum no cov neeg tab tom nce chaw pw zawm zaws pw ntsiag zog ntawm thaj tsam ntawm 9 moos ntawd ntag lauj. Ua cas txawm rov qab hnov aub tom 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 sib hua hnyev puag tim ntug zos rov qab los rau thiab. Ces tom los mus xaus nkaus rau tom tog tsev, thaum no mas cov aub tom heev heev, ces tej zaum ntshe yog nws ntaus cov aub thiab los ua cas na. Tom nco xwb ces hnov aub quaj suav tug lub awb awb no ces khiav khaub zig ntso rau puag nram tej qab cooj qaib puag nram tej qab nkuaj npua lawm xwb lauj. Thaum no mas qaib mas saub zom zaws hov, npua thiab tshis mas khiav puv nkuaj nkaus xwb lauj. Ces tsis tau luag li lauj, ces nkawd mloog mloog ib pliag zoj thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this ntawd ces ua cas txawm hnov los mus qhib lub qhov rooj ntag no lauj. Tos nco xwb ces txawm sim hnov mus kev xij xuaj, xij xuaj ncig ncig tom plawv tag ntag lauj. Ces ncig dub lug tod dub lug rau pem ncig tsuag tsuag ib ncig ntawd tag nrho qhov txhia chaw ces txawm los mus phov lauj kaub tais diav pem txee ntag lauj. No nkeeb kheeb, nkeeb kheeb no ces nkawd ob niam txiv mas yeej tsis tau luag kiag li lauj, yeej tsis tau luag ua pa li, ntshai tsis ntshai li ntag. Ces nyob nyob txog ntua rau thaum yav yuav kaj ntug ntawd ces mam li rov qab ntsiag lawm thiab. Tag kis sawv ntxov nkawd sawv los mus saib tej lauj kaub tais diav ntawd yeej nyob zoo zoo li qub, thiab lub qhov rooj ces nag hmo nkawd muab pav cim li cas nws yeej tseem pav zoo zoo li qub. Ces tsis tau luag lauj, tus niam loj pheej ua dab niaj hmo los mus li ntawd, tsis tau luag li lawm lauj. Ces yav nruab hnub ces nkawd kuj tsis tias tau luag nyob rau hauv nkawd lub tsev no thiab. Tiam sis tsaus ntuj zus ces los kiag rau hmo tom qab xwb ces nkawd ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho thaum uas lub hnub twb tseem tsis tau poob. Ces nkawd noj hmo tag nrho xwb ces nkawd twb ncaj qha mus pw rau pem cov kwv cov tij tsev tag lawm na. Ces thaum uas tus niam loj ua dab rov qab los mus txog ntua rau hauv tsev ces tsis pom nkawd ob niam txiv lawm lauj. Ces tus niam loj mas los mus ua heev tsis heev li ntag, los muab tej lauj kaub tais diav ntawd mas pov puv vaj puv tsev tag, los muab tej pam tej lev tom nkawd lub txaj mas tsheeb ua ntxeev ua nphau li ntag lauj. Ces tag kis sawv ntxov nkawd sawv los saib thiab mas tej tsev ntawd mas sw zaws rau ub rau no ho tej txaj chaw ces ntxhov tag, tseem pom tej thooj niag ntshav tuag mas luaj nkaus ob nti no, poob nrom nqa ntawm tej tsw lwj ntxiag yoov mas ya ntaug nqeeg thiab ces tsis tau luag lauj. Ces thiaj li mus thov tau ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho vaj kho tsev thiab kho nkawd ob me niam txiv ntawd tag. Ces nkawd ob niam txiv kuj tsis tias tau zoo nyob los mus tau ib ntus tom qab no. Ces twb tau ib lub xyoo los mus rau xyoo thib ob ces nkawd ob niam txiv no txawm mus luaj tau ib daim teb tshiab rau puag nraum ib phab toj mas yeej ntxhab tsawv thiab. Ces nkawd txawm mus luaj tau daim teb ntawd lauj. Tab sis cov niag ntoo nyob rau hauv plawv teb loj loj ces thaum uas nkawd cog nkawd cov nplej ntawd tag, thaum uas cov nplej twb dauv tis qaib zeem zaws, ces cov niag ntoo ntawd pheej ntxoov ntxoov nplej lauj. Ces nkawd ob niam txiv txawm mus ntov cov ntoo ntawd rau puag pem teb ntag no lauj. Ces thaum yav tav su tus leej txiv txawm hais rau tus leej niam tias, Koj niam, koj ua su tos kuv es kuv khiav mus ntov tsob niag ntoo loj loj pem plawv teb pem tso, es ib pliag zoj no ces koj ua su siav no ces hu kuv los noj. Ces tus leej txiv txawm nqa rab niag taus ces txawm mus ntov ntoo rau pem lawm ces twb mus lawm ntev loo lawm na. Ces twb hnov ntov ntov ntoo tuj tawb tuj tawb pem ces tus leej niam, niam no txawm ua tau su ces nws txawm tuaj nram tsev teb no hu hu tias, Koj txiv, los noj su tso. Ntsiag to tsis hnov teb ces nws pheej ntov ntoo thiab ib qho nyuag deb tsawv pem lawm. Ces nws txawm tsis hnov ces nws txawm ntov ntoo tas zaj tas zog ces tus leej niam txawm lawv qab tuaj mus hu tus leej txiv los noj su no na. Ces txawm tuaj txog ntua pem toj zog pem no xwb ces ua cas tos nco tsob ntoo uas tus leej txiv ntov pem ces vau nrov vag los mus tam sim ntawd ces tus leej niam twb tsis nco qab khiav tag nrho. Ces tsob niag ntoo ntawd los loj thiab lauj, ces khwb nkaus tus leej niam rau hauv lawm lauj. Hnov tus leej niam qw tib suab ua no xwb ces ntsiag zog tam sim ntawd xwb ces tus leej txiv txawm hnov lub suab thooj li tus poj niam qw ib suab nram lub niag ntsis ntoo nrad tuaj. Yawg mam li tso plhuav taus tseg ces khiav nrawm nroos los mus txog ntua saib zoj ces tus poj niam ces twb ob ncia ob ncia ces siav tu nrho tam sim ntawd ntshav ntws si ntawm qhov ntswg los mus xwb. Mas ua tib zoo saib ces ntoo vau los mus ntaus tib teb ntawm nws tus niam yau ntawd xwb qwb dhas tag nrho, taub hau ces dai viav vias daus xwb tuag kiag tam sim ntawd. Ces tuag lawm ces tsis pom qab ua li cas lauj, ib leeg xwb thiab ces yawg ncaj qha los mus txog ntua rau nram tsev teb no ev hlo tus me tub ces nkawd khiav nrawm nroos los mus txog ntua rau puag nram zos no. Ces thiaj los mus hais rau cov kwv cov tij hais tias tam sim no ces nws tus poj niam es nws tau ntov ntoo vau los mus tais tus poj niam tuag rau puag pem teb lawm lauj, kom sawv daws mus sib pab kwv no ces kwv tij sawv daws kuj sib pab tuaj coob txog li ntawm xya yim leej ntawd thiab na. Tuaj txog saib ces tus niam yau ntawd ces tib tug txhav txhav hauv lub caj dab ces dai viav vias daus, pob txha dhas tag nrho li ntag. Ces lawv cia li muab kwv los mus txog rau puag nram zos no ces cov neeg twb noj hmo zom zaws, mam li muab coj los mus tu zam tha ua dab ua qhua. Ces lawv cia li muab ua dab ua qhua nthawv nthav tau ib ob nyuag hnub ntawd xwb ces lawv cia li muab kwv coj mus faus lawm thiab na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham luv luv los xaus tso tseg li no thiab xwb. Es thaum peb sawv daws mloog tag muab tej qho zoo los ho tau kawm coj mus coj coj mus siv, tej qho tsis zoo los mloog tag muab tso pov tseg mus ua ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws xwb. Es thaum peb mloog tag tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li ho sib cog npaj siab npaj ntsws mloog nyob rau lwm zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no thiab na. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.